Lamun merariq kance dalem gubuk, laeq leq gontoran khusus ie saq uni, dengan kebayah. Hukum adat itu tidak tertulis. Iya. Kembeq napi ndeq tertulis? Karena berlaku untuk masing-masing kewilayahan. Karena yang membuat adat itu adalah masing-masing gubuk, sehingga timbul lain gubuk niki lain adat. Saling leot. Lain juga tuh. Dengan kesaut juga tuh. Lain, lain. Leot. Ya, araq taun. Dedare kan tuh lain. Ini bebalu kan. Taun. Ndeq naraq berarti leq gubuk-gubuk lain tien deh, gontoran doang ndeq naraq. Saq mariq iniq kubur. Amun araq mati, selama siwaq malem, wah, laeqan, ya, mariq. Rusak laeqan. Dari laeq niki lueq ape aran istilah magic lah. Kejahatan. Araq ya kejahatan, araq istilah kusela, araq dengan-dengan saq bedoe mele bait ape, bokos. Bokos. Bokos niki ape? Niki ya, kain sejaya. Kain. Oh, kain putih. Inaq jadi sejaya. Nah, sehingga ie serep tetunggu. Nah, leq malem niki jari kelanjutan podcast sebelumnya. Jari yang sebelumnya niki kita bahas mengenai sejarah Gubuk Gempeng niki, Mi. Nah, perlu tiang sampeang juluq niki, sahabat-sahabat Konci Gontoran, jari agak beda mangkin niki. Karena kemarin pas episode kemarin itu kita ditemani oleh Marentan Pak Kades. Nah, kebetulan Marentan Pak Kades niki malam niki tidak dapat menghadiri acara podcast ini karena ada hal yang perlu dia kerjakan. Namun pada kesempatan malam hari ini, kita kedatangan tamu dan narasumber juga pada malam hari ini, yakni di sebelah kiri saya ini, namanya beliau adalah Haji Sirul Warid. Nah, dan juga pada malam hari ini juga, jadi saya tidak sendiri sebagai host di sini. Ada teman kami di sebelah barat, yakni namanya Rozi Azhari. Itu yang akan menemani saya pada malam hari ini. Oke, langsung ke mengenai podcast pada malam hari ini. Kemarin, saya ulang lagi, kemarin, episode kemarin itu kita telah membahas masalah sejarah Gubuk Gempeng dan niki, Mi. Jari wah tebahas masalah sejarah Gubuk Gempeng, mulai sai saq ndot paling julun laeq, maraq sai ape aran, kadus pertame, kiai pertame niki sampun tebahas di episode kemarin. Nah, di episode saq mangkin niki, yaq tebahas niki perlu tebahas endah niki masalah adat istiadat niki. Karena lamun tegitaq niki ite maraq entan angkatan ite pade niki, entan maraq entan Ustaz Rozi niki, jari kurang taoq te niki soal ie baruq tearaq niki kan, baruq kanak nane lah mun ndeq taoq berembe sejarah mungkin, proses tentang adat istiadat maraq no. Nah, leq malem niki perlu ente kaji atau ndeq bahas lah maraq meno leq podcast niki mengenai adat istiadat maraq meno. Jadi, saq pertame niki perlu te mungkin cerita niki, Pak, tentang berembe sih proses adat istiadat niki, niki mungkin kami kasih kesempatan maraq entan Pak Ridwan niki mengenai proses adat istiadat niki. Nggih, Pak. Yang pertama niki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ah, lebih kurang ya aran deh. Cerite, malah cerita mungkin kurang lebih niki, maaf, kan? Iya. Nah, mungkin maraq entan semeton-meton niki malik pares. Nah, amun araq kurang napi sisi niki. Cuma mauq tiang uleq cerite uleq papuq-papuq, anu, nike atau saq toaq-toaq kenen sih nah, tuan-tuan, jari cerite, romboq cerite dait kenyataan duen araq lah saq wah terlaksana. Jari kebiasaan-kebiasaan dalam proses adat, baruq saq baruq niki jari proses pertame sendeqman terbentuk adat secare resmi leq masjid. Pertame laeq dateng aran Pangeran Prapen, saq jok gumi Lombok. Nah, ie Pangeran Prapen saq dateng jok Lombok, ie jari ketue. Nah, saq dateng uleq Gresik, Jawa Timur, termasuk keturunan Sunan Giri. Sunan Giri yang keempat, ya. Nah, niki lah informasi saq mauq. Nah, iye sengaq sendeqman saq dateng pangeran atau Sunan Prapen niki, jari lamun araq merariq cukup ngisiq ndeq ketuan, nine dait mame pade mele, tempuh keluarge langsung tetikah teroang jari. Nah, jari ndeq naraq proses. Simpel berarti, Pak, lain deh. Ya, simpel. Nah, akhir setelah perubahan zaman dari karena nuansa Islam lah, saq jauq saq jok Lombok, iyelah pun terbentuk proses. Proses. Nah, proses nu saq pertame perkenalan. Perkenalan. Nah, perkenalan nike bau paran terus iye saq araq acara midang. Oh. Nah. Acara mangkin kan mungkin maraq taaruf. Nah, perkenalan. Jadi, nah, jadi harus midang dulu. Nah, midang. Sengaq midang perlu perkenalan diri, baik saq nine maupun saq. Nah, suang proses midang, baru merariq atau bait. Sengaq araq saq melaiqang, araq saq maling. Nah, maling saq mule, saq penembe. Nah, maling tan. Nah, emaq rincian ni proses ni kan. Nah, demen no merariq, iye toq merangkat. Nah, bahase emas ni paran ni merangkat. Laguq nu wah iye toq sopoq. Nah, laguq ndeq te khusus leq Gontoran kan mesebo. Oh, mesebo, mesebo niki, nggih. Nah, leq dalem te mesebo nu proses para mesebo nu due penganten tejauq ni kanggo jauq jok balen, harus balen keluarge saq lain jauq saq mesebo. Nah, iye tu tebeng benasi, due piring nasi putih, teloq due, manuk panggang sekeq laeq. Oke, kan? Ndeq terkenal dengan nama mangan teloq. Mangan teloq nu lah tebahas kene merangkat, lamun secara persatuan adat Sasak. Merangkat. Nah, suah merangkat, iye apoq terjadi araq proses besejati. Nah, baru beselabar. Nah, ini merupakan proses bejati, beselabar. Nah, suang besejati, beselabar, iye apoq nuntut wali ini barang proses. Jadi, iye jenjang saq harus lakuan secara adat, iye tenggilisang wan saq nuntut wali, baru nakad nikah. Nah, demen wah akad nikah, baru anu terekeng material atau pisuke, care nike. Mas kawin, masa niki kan, Pak? Mas kawin oneq dituntut wali nu tao. Nah, ni saq aji kerame ni lah iye tu pisuke tao neq sorong serah ape tu. Suahang selesai sorong serah, nyongkolan, terakhir si bales nai para amun saq biase leq Gontoran, lalu bejango. Oh, bejango. Nah, iye si nutup terakhir. Nah, iyelah merupakan proses. Nah, jadi untuk saq lain mungkin baris merentan semeton yang kurang araq napi mungkin. Mungkin, semeton saq mbe saq anu. Pelungguh niki mungkin araq laeq cerita-cerita niki si Papuq Baloq niki tentang proses adat istiadat niki. Mungkin araq tambahan niki. Makasih. Niki amun tedengah juluq leq awal baru adat istiadat khusus tentang perkawinan. Perkawinan. Lamun bau amun tetinjau secara anu adat niki lho, araq adat leq dalem perkawinan, araq adat leq dalem menghadapi alam. Lebih maksud niki? Nah, misal araq dengan sebut bebuyuq apa ni? Selamat bebuyuq kan alam. Alam. Anu, care lain kan bedoe selamet-selamet luwung. Ini kan adat alam, menghormati alam sambil bersyukur. Nah, ya, di luar perkawinan lah, ya, pelajar misalnya itu. Ya, buparan adat seni, ya, itu pisah jari araq adat perkawinan, saq langsung fisik manusia. Nah, amun di dalam adat perkawinan, araq dait selaeq, lamun merariq, ni sekedar anu, baru kebetulan araq tentang pisuke, lamun merariq kance dalem gubuk, laeq leq Gontoran khusus ie saq unik, dengan kebaya. Mauq dait laeq sambil kebaya. Ndeq naraq dengan setor pisuke. Dia menoh tebait, laguq saq dalem gubuk, kancen dalem gubuk, kancen dua tetep lakuq. Dalem gubuk doang, ndeq tebait, gratis dari lain. Nah, awal cerita sebaru. Nah, iye saq anu, saq mode laeq, nyaningkan. Terus tepiaq aturan tekadu patok, laeq kecil patok. Amun ndeq pelih, 25 kilo atau dua catu pire. Pokokne iye lupaq kene patok seno. Saq leq dalem gubuk, kecek gati laeq. Oh, berarti nah, taoq ente pinaqang patok laeq jaman papuq saeq. Saq mule laeq jari gratis, amun dalem kancen te dalem gubuk merariq. Duah jari tetep main pisuke. Oleh laeq. Nah, iyelah sekedar pendait saq oleh laeq. Bahkan ndeq cerite ye dait mule. Nah, sehingge perkawinan saq terakhir mauq tegonjang-gonjingan laeq dengan saq merariq. Maq Mansur saq kance pisaq. Sengaq saq anggep diriqne dalem gubuk merariq inaq emin pedare. Ndeq tebayah. Laeq iye jari gonjang-gonjing laeq teraos. Sengaq iye terekeng due gubuk. Tuleq lepuk taoq. Nah, berdasarkan oleq bat tembok itu ndeq tebayah. Sengaq dalem gubuk kuning terekeng. Mauq ke saling sikuq pengeraos laeq kance gegelang dasar. Sengaq terekeng gegelang dasar naq emin. Pedare naq emin nike saq merariq Mansur. Pedare wah jari pedare doang. Iye atau saq inget gati berarti iye bermasalah. Adat seno araq saq ngadu, araq saq ndeq. Amun due gubuk harus tebayah. Dalem gubuk. Amun dalem gubuk gratis laeq dedare. Iye, demen. Berarti demenan merariq kance dalem gubuk berarti. Iye, laeq. Nah, baik amun leq due gubuk jaq, lamun nine gontoran jaq due gubuk tetep tebayah. Pokok lamun berhubungan aja due gubuk, tetep tebayah saq laeq, iye mauq kedait saq tentang tambahan perkawinan dia. Nah, iye saq telang, bintang kan ada saq berembe saq telang, iye saq telang, ada digratisin. Nah, ini kan itu bayah doang di dalem gubuk. Mungkin bareng niki, Pak, lari naraq pertanyaan khusus berat sebenarnya niki ya. Oh. Adat istiadat saq masih te anu, zaman sekarang. Mungkin Mami nah, berembe Mami mungkin araq saq lenan. Saq ndeq tesebut di sini due narasumber, mungkin perspektif lain, mungkin masalah merariq sendiri. Tidak. Nah, yang perlu niki pertama bahwa lamun merariq niki sampun sampai proses, namun saq penting niki bahwa hukum adat itu tidak tertulis. Iya. Kembeq nampun ndeq tertulis karena berlaku untuk masing-masing kewilayahan. Karena yang membuat adat itu adalah masing-masing gubuk, sehingga timbul masing-masing lain gubuk niki lain adat. Lamun masalah agama itu sudah tertulis. Iya. Tidak bisa dirubah. Hukum. Nah, ini hukum, soal hukum agama. Ya, termasuk mas kawin itu harus, kata itu hukum daripada perkawinan dan ijab kabul ada wali dan saksi. Betul. Jika tidak ada perubahan oleh lain sampai mangkin. Nah, ini masalah proses perkawinan. Proses perkawinan. Nah, masalah adat niki, meratur tiang saq baru, tergantung kepala kewilayahan atau adat saq oleh saq berlaku. Nah, sehingga sering terjadi antara lain wilayah dengan adat setempat. Nah, itu yang diproses oleh pemangku adat. Saq mangkin niki adalah kadus. Kadus. Niki. Itu yang menyelesaikan perbedaan niki. Nah, contoh doang. Misal niki keramen gubuk kuning teparan niki gontorang 1 juta. Nah, leq gubuk lain bareng ini lebih atau kurang 500. Kerame. Kerame gubuk kuning teparan. Itu harus dikeluarkan. Niki. Lamun saq laeq nike masih patuh. Cuma maraq base Bapak Mas Senir laeq lamun leq gubuk jari isiq lekoq buaq. Ya jari napi masalah karena itu kebijakan dan hasil rapat dari pemangku adat setempat. Khusus dalem gubuk. Nah, nggih, saq mangkin niki kan nggih naraq ketetapan niki. Nah, niki masalah perkawinan dan adat. Nah, terus selanjut, nah, sehingga maraq base Pak Ridwan niki ada, ape aranne, Midang. Midang. Lamun midang niki memang amat leq laeq. Saq laeq. Karena napi midang niki pertama secara Islam, niki adalah untuk saling ta'aruf sebenarnya. Midang niki ta'aruf. Ta'aruf. Nah, lamun cara mangkin kan ta'aruf pun para laeq midang. Jadi napi midang niki manfaat untuk saling kenal lebih dekat. Niki dan niki secara adat itu tabiat kita harus berakhlak, tidak sembarang barang. Kita dia punya di harta, paling dia datang memberi salam. Dan niki pun ada batasan. Sesuai dengan kesepakatan mungkin sampai jam 10. Ya, kanggo midang. Niki. Liwat sini ke berhak orang tua untuk suruh uleq. Oh, bedoe aturan masih. Punya aturan lah. Dan awik-awik punya parah nanti boleh. Kesepakatan adat niki oleh masing-masing niki. Iya, kenapa kawin? Di selung-selung itu bingung liwat jam sekian. Nah, niki lah lamun antara proses apa perkawinan dan adat istiadat. Lamun adat niki tidak tertulis sesuai dengan adat masing-masing gubuk. Oh, mungkin araq tiang pertanyaan niki oleh adat istiadat baruq niki, semisal niki melanggar oleh adat, apakah araq sanksi atau berembe? Pasti ada sanksi. Pasti ada. Pasti. Oleh apa pemangku adat. Contoh, secara lah, misal niki melewati, nggih. Merariq jok Lombok Tengah itu ada babas kute, atau memaling niki masih bedoe denda. Atau ngelengkak niki belian bedoe denda, pelengkak aran. Lengkak kakak. Punya. Merariq kenjelo. Kenjelo. Kenjelo, denda. Denda. Nah, berembe apa teparan melengkak niki? Sengaq ngelengkak niki saq belian di merariq. Nggih. Saq kodeqan merariq, iya, ya lengkak kakak. Nah, niki. Sehingga saq bendede niki laun niki saq nine lagu niki. Saq nine. Misal tiang, kan. Nggih. Bedoe kadiq merariq bejulu. Jadi semame harus nembe ke tiang pelengkakan. Nah, denda. Berarti lamun misal adiq mame, kakaq mame, ndeq berlaku nih pelengkak nih. Tetap untuk melengkak niki, kakaq mame. Tapi saq side julu merariq. Dan anu pedeli dia mah ngelengkak. Oh, ngelengkak. Denda. B ya pedeli. Oh. Niki lah secara tidak melihat jenis. Dia londong, misalnya. Ndeq apa anu lah, ini kedar penghormatan bahwa itu niki salah, tuh, Dek. Salah. Kakak. Oh, berarti ya bentuk sanksi, berarti. Ya, bentuk sanksi. Penghormatan. Iya, setelah. Nah, mungkin niki sekarang niki sebagai tambahan. Nah, karena terkait nih bahas masalah apa ran, lamun tengelanggar adat kan tedenda niki, mungkin araq tambahan, Pak, niki mengenai itu. Nah, lamun laeq jadi gontoran khusus kan, sengaq saq ndeq tertulis ukuran laeq lamun yang ngelanggar adat bunyi deparan. Tedenda si kiai atau pemangku, suruq tekajang batu jauq jok masjid. Amun ape tuh, paran ndeq cocok. Anu, misal ape lah menu perilaku misalnya ndeq cocok secara ape menu. Jadi kiai jero nu atau pemangku adat marun sanu, iye lah. Entah nini suruq jauq kajang batu, suruq meresiq di masjid, ie jadi sanksi. Maksud adeq saq ndeq menu entan melanggar, jadi adeq sesuai lah secara syarek. Berarti, Pak, saq berhak ke beng sanksi nike maraq entan kiai matang pemangku nike ya? Dengan kewaraq kesepakatan para tokoh. Oh, berarti ya, oh, waraq, oh, lamun meni harus tebeng sanksi meni. Ya, iyalah, kena maksud aran di adat ni ndeq naraq tertulis. Yang kesepakatan tidak tertulis. Jadi dia tetap teringat. Iya. Soal kan adat niki tetep ya anu, ya, aplikasi anu nih kan. Amun ini tebangkitang malik, mending kembe melalui kesepakatan masih. Amun ada adat-adat seperti cocok malik. Mungkin ini, apa kan, keluar dari anu sedikit, Pak. Kita kan tadi telah, apa namanya, membahas mengenai proses, gitu kan. Bapak tadi menjelaskan tentang proses adat kawinan, gitu kan. Enggak, niki adat, maraq kan baruq dengah leq Pak Masnir, ndeq nampaq perkawinan doang adat niki kan. Araq selain non perkawinan niki, anu, mohon maaf, Pak, niki, mengenai proses niki, apakah ada araq ndeq adat selain perkawinan niki? Oh, adat saq lain. Nggih. Penuh sebutan, Pak. Lu, sebenarnya adat saq lain niki adat alam, istilahnya. Tradisi alam, tradisi kehidupan. Nggih, saq merariq doang. Misal, demen betian, kemudian ada kokoh, beretes. Beretes, mandi ndeq kokoh. Amun dait bulan gerah. Bulan gerah. Bulan. Oh, lalu tunggang berire mandi. Abaran jok kokoh saq betian tie. Ya, termasuk kehidupan. Terus musim kuning padi, bebau, bau bebuyu. Nyedot bilang bucu. Ya, sedot api bilang bucu. Pasang, apa aran? Apa aran? Lamun leq bulan puase, sedot dilah ojor termasuk adat apa? Adat. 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 Iya, jojor. Nah, ya, termasuk, masuk adat alam istilah kehidupan. Alam. Di peteng lah lain araq listrik. Oh, iya, berarti ndeq kan, nah, sampai nane kan pelestarian. Nah, terus sanget sih telang alam baru kan saq baru lain. Lamun tiang ngerampek harus naraq tontong suit dulu di parah. Iya, bau buyu. Bau buyu. Cater julu leq penamaq taoq saq ngemon. Ngemon, mungkin paling nembiang. Doa-doa lah tuh. Dalam proses anu pertanian. Kehidupan. Kehidupan caren deriki. Baik. Pertame sendeq teman lowo. Iya. Proses biase begaul gale. Demen tradisi alam lain-lain. Iya, aran. Masuk. Napi aranne, saq nembiang lowong nike. Ngemon. Ngemon. Nah, ngemon. Demen tuah ngemon. Lemaq demen wah mulai sugul betian, ngebuk aran. Oh, iya. Ngebuk bilang bucu bangket niki, misal merapat bang bilang bucu sedot. Nah, sedot. Napi derike, kot. Laguq nike araq bunge, pinyang, done, done dah mamaq. Ya, koloang, jari anu, maraq saje. Terus buaq sodaq tempes, ye tekoloang bilang bucu. Demen wah proses nike perek neq terampet, araq istilah keliningan. Tekeliningan pare nike. Demen wah kah tekeliningan pare nike, maraq lemaq, ye muq naran tontong suit nike, ente neq terampet. Iya. Nike tepinaqang anu, nggih. Teloq, ye kadu lain, mun lain kemeq kadu. Teloq sekeq, kance mie tetep ada leko buaq, apa aranne, rokok, done entar rike. Tekoloqang oleq tontong suit, tontong paras. Nike. Laeq tiang ie girang kebait no. Masih pare beang. Nike mbe ton tekoloq araq sekeq taoq ngoleq penamaq aiq jaq penembe. Penembe enggak. Nah, side nao tuh tanjekan model bentuk kantong tuh. Terus napi makne keliningan pare nike? Uni dengan toaq adilang kero ai anak kumpulang sari. Adin sandaq lalu sari pare nike. Ye mun tekeliningan, maradan tawa. Nike. Nah, nike lah proses apa aranne, lamun adat dalam masalah alam. Iya, iya, saq telang, saq nani, saq lain. Berarti araq kaitan bareh pertanyaan selanjutnya nih, Pak. Mungkin dibahas ini kan ada yang penasaran. Iya. Sahabat-sahabat kunci kondoran kan. Luar biasa, nih. Ada yang saq penasaran kan. Emang dia penuh dia ketahuan apa. Makanya ya, kita kan akui nih, Pak, jari ndeq dia tahu saq adat-adat salah anu, ya buat bahas leq podcast niki kan. Perlu nih dah untuk ke depan kan, untuk bije jari, termasuk ite nih, ite tahu dalam badan dia. Ite tahu. Terus masih telang. Dari telang ya. Pertama, tabiat secara akhlak. Laeq lamun teliwat leq napi aran, oleq bale. Baik itu maupun ndeq netu, pembalit harus permisi tabeq ni. Tabeq. Lamun ndeq betabeq, lamun nyegem bekelor, paling ndeq saprek. Citelak. Atau ngandiqne, ndeq doang anu nike paran. Adin elu ndeq betabeq lah, baso nggak liwat, iya. Saking nah, niku, nike, karena adat. Adat. Tapi manfaat, adin tetap tahu perbedaan. Mbe dengan saya ndeq aran tenya berbuat ndeq lah maling doni tane. Kance dengan setetu-tetu diri. Nah, niki saq lain. Terus saq endah, Saq laeq niki adat. Lamun tebekelor leq tetangge niki bih tekoe. Silaq bekelor. Betanje. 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 Selapuq. Bahkan sangat sosial, saling atungan, iya, kandung. Adat sosial, nah, niki. Lain-lain. Nah, niki adat saq bau sidat niki, memang niki leq adeq laeq. Nah, terus ni aku tiang ketanan niki. Terus kemudian untuk adat misal niki, adat pejok ketokohan niki maraq berembe? Oh. Dihormati. Nah, akhlak daripada masyarakat saq laeq niki luar biasa. Sehingga, maaf nih, setelah sangat dihargai dan dihormati. Gitu. Mungkin ada tambahan, Pak. Ah, salah satu contoh, teromboq sekediq. Siq terhormati searan ketua adat atau dengan toaq care laeq kiai jero. Yaq begawe doang laeq. Lamun ndeqman mauq juluq tebeng bekelor kiai jero ndeq bau timaq jaq raden. Ndeq tangguh tebeng begini. Harus iye. Saking siq terhormati ini. Nganu bentuk penghormatan. Dengan harus berdoa. Amun ndeqman doe siq kiai. Apoq siq berkah. Nah, masih cume jangke nani, laguq nani kerengang kerupaq kiai. Yo. Mbe maksud sebenar pengeker unin deparan saq care nani, isiq rani kan. Nah, mule saq pinaq pengeker bejuluk kiai jero. Kiai. Laguq nani makaq tukang agiq emi. Lain belai. Oh, tukang. Bejuluk. Saq ngagi ngayang aja, oh, ni lah. Iya, tukang isi jaje lah, pengeker. Nah, iya, saq keliru. Sangka ni perlu ni, saq para remaja ni harus tekan. Penghormatan jok kadus kiai. Kadus kiai. Atau saq jari mule tali numbak gobok, penedong arat, penimparan kadus kiai. Saq laeq. Amun tendeq songel dateng ndeq mauq. Nah, ampure niki kan. Amun laeq ni harus ndeq julu. Bahkan dikawal ya oleh ketokohan sara. Nah, termasuk ketokohan agama. Ya. Mengikuti pimpinan. Ya, kance. Ayo, Sa. Nah, mungkin ini, Pak, jadi para sahabat-sahabat manci Gontoran, mungkin ini perlu kita menjadi pesan ya, Pak, ya. Iya. Apa kata-kata tadi itu, Pak, tentang anu niki? Harus naraq penghormatan. Penghormatan. Jok dengan toaq. Terutama kiai. Jadi adeq taoq anak mbe toq kene amaq, mbe toq taoq kene tuaq. Jari uleq bahase doang. Nah, ni kadang mbe laiq tie. Ndeq kene mbe de laiq. Araq kalimat de. Amun beleq a. Nah, ini si anu care laeq. Ada. Timaq kene tuaq yang bahase. Oh, itu. Nah, jadi dari segi kalimat luar. Yang tawah gratis, wah. Nah, lamun laeq nu araq harus araq. Adab luar biasa. Mbe laeq. Aro ye berhubungan dengan akhlak. Akhlak. Akhlak sebenar. Adat ni ya araq gabungan dengan akhlak. Salah sekeq nendah, lamun kenyeken tekumpul roah, ndeq tebani bejulu besuq ime, ndeq tebani bejulu tuis. Amun ndeq masih toaq betenaq engkah. Laeq, dapur napi silaq niki ngiring, selapuq saling ke anu. Saling, nah, ya, betul, betul. Lamun mangkin bahase niki care peken, bahase. Nah, care peken iya, nonton. Besuq ime terus kan. Iya, dateng lagi dengan toaq laeq, ndeq tebani, ndeq bejuluan. Peken doang, bahase. Doang, julu, bare, ndot, seno julu, ada doang. Iya, selalu. Iya, setelah adat-adat saq meni. Nah, ini perlu bubar. Jauh gati nih bergeser. Jauh, terutama dia mati, bung, langsung. Nah, kepilin kita ke saq tajahin jaje dengan saq uliq, sedangkan saq ndot mele bertamu matang kiai, ndeq terunguq si sedap. Kan tidak patut saq semangkin niki. Misal, araq dengan zikir tahlilan. Nggih. Ya, berdoa tutup, bubar. Nah, saq bubar ni serepek tejuluq siq jaje. Ya, saq adat mangkin. Ya, saq sede. Nah, sebenar nu tepejuluq saq ngelo. Ya, jero saq ngelo, ya, tajahin juluq. Jadi, kemudian ini yang perlu kita bahas juga pada malam hari ini mengenai maraq unin saq baruq becerite, penoqan araq mungkin cerite de baruq saq adat saq lontor saq nane nike, iyoh, lari pertanyaan nike, ape doang saq masih Keterapan masih araq adat saq laeq niki leq zaman mangkin. Baru selabar. Nah. Saq masih atau saq luntur? Masih, saq masih niki bau endah saq luntur niki. Anu, kolaborasi anu, ape saq masih, misalkan adat ape doang masih sampai sekarang niki. Saq wah sede napi niki, Pak. Anu, silaq, Pak. Side anu. Anu, sebenarnya dia wah sebut ya dah baru ki. Mereka yang mulai leq merariq. Nggih. Nah, leq merariq ni saq baru nu. Saq kesepakatan nu kan laeq mule adat saq ndeq araq bayah dalem gubuk. Iya, nah, ini kan selal, sekian. Mekah naraq gratis nani. Bebayah doang. Kembeq ndaq yang pun ini kan karena kekeluargaan. Ya, tereken di dalem gontoran seniki ndeq naraq lain. Ye sebenarne dasar utame nampun istilahne ndeq naraq bebayah. Amun merariq di dalem gubuk, ndeq naraq lain. Mas kawin ye tetep nu wewenang saq nini. Tetep naraq separan aran mahar atau mas kawin ye. Ini wah telang. Nah, saq telang mangkin niki kegratisan senu. Apa saq telang? Tingkat sosial. Saling bantu jok sesame masyarakat saq araq gontor. Salah sediq kan saling bantu jari namun ndeq bebayah. Saq laeq. Iya. Nah, ye saq telang. Ye motif saq laeq saling bantu sebenarne. Saling bantu. Ampun gratis. Nah, ndeqne purarine memang anu kekeluargaan, ye motif ndeq pade saling semel, saling laku, ye pegang baju due jok galak belaku lain. Galak belaku. Anu merariq jok due. Nah, ye salah sediq adat dalem perkawinan saq telang. Amun saq lainang hampir masih. Masih. Mulai oleq nyongkolan, kan masih. Masih. Saq tulen kurang ya tinu saq ape, betimbalang. Pembayunan. Pembayunan, ye saq telang. Nah, mungkin anu, Pak, niki mungkin masalah anu, Pak. Tambahan mungkin niki masalah. Iya, saq telang atau saq masih. Oh, ini. Iya, malu kak nir saq baru. Sistem proses leq pembayun. Pembayun, nah, telang. Jari mule waktu sorong serah, nah, ye araq dengan pisulu, ye lengkap itu. Jari sendeqman tame nyongkol nu harus daraq julu tame bebaraq entan neq dateng pengantin. Pembayun. Ngijin julu. Nah, demen wah tebeng tame tulak. Jarang pisulu. Pisulu. Jarang pisulu. Nah, iye saq diaraq di kotoran. Nah, ni. Nah, iye telang pisulu. Nah, baruq ndijin tame, nun tame, bedait, dait kadus sakti, dait itu lah, mun atu pembayun duah kance tu, tekuluqang nanak kalu. Ie jari bates julu. Belalang, belalang. Amun ndeqman pade cocok, sepakatan adat, sepakatan real, anu, ndeqman tali. Laci-laci, paran nanak kalu. Jarak. Nah, jari bedoe pembates laeq, lamun ndeqman pade saling sahang kesepakatan, ndeq bau tame nyongkol, pengantin ndot ndeq jua. Nah, baruq dah. Pegat itu isi pembayun laguq nani kan disingket. Demen wah pade cocok, nyerah deloq sebungkun. Langsung jamaq-jamaq megat. Nah, lebih simpel berarti mah. Lebih simpel. Telang, telang, nah, sebenarnya solah. Pembayun langsung care lain, misalnya itu taoq encibur. Berembe menurut side? Nah, dua, kan? Oke, lamun saq telang niki pertame, saq laeq niki, lamun wah merariq niki, wah lengkap sejati, wante merariq, pihak kedua belah pihak tinggal bedait. Nah, iye, tetu endah. Baik pengantin maupun keluarge. Sai saq kanggo bedait, lalu ketokohan adat. Ya, kadus, ya, kadus. Niki. Saq kedue, tatkale noh jari pisuke, saq laeq niki, ie tejauqang lengkap. Baik. Iya. Beras, kayu, nyiung, minyak, gula lengkap. Gula. Saq laeq. Niki. Itu pisuke saq laeq. Ndeq naraq kadu kepeng laeq. Misal beras pire, ndeqne 2,5 kilo. Laguq nike bareh minyak, bawang, pokok mbe kelengkap secara bis kayu, nyiuh. Nyiuh. Terus nike demen te lalo nyerahang pisuke. Misal tiang di Gontoran Daye. Uli anu, senoh bajang-bajang Gontoran Daye. Jauq beras, sador tebagi lauk. Jauq bale sanine ni. Jauq sanine. Oh, uli lalu tatungan. Lalu aturan pisu. Naraq cikar, ndeq kadu cikar. Naraq kesor, araq ngelak, araq jari lembah kayu, lembah nyiuh, jauq ragi-ragi, pokok lengkap. Iya, ndeq luntur. Iya, saq ndeq araq, selama bahasa telah. Iya, saq ndeq araq mangkin. Nah, nike sai jari penjulu. Saq jari julu oleh penyerahan kades. Kades. Nggih. Laun ie saq ie berebing informasi jok pihak keluarge, pihak nine. Penentuan jelo. Penentuan jelo, terus ie taon raos. Waktu saq serahang pisuke. Nah, nike. Ndeq neman terus jelo nyam begawe atau maraq base paredan tu saq selesaiang adat saq roah nike. Lemaq atau baruq wah saq atau pisuke nike tu penentuan. Ie tu naraq kesepakatan jelo. Tuntut janji. Nah, ie tong piran tau jelo te begawe, terus nyongkolang, misal andin Zohor, asal nike tu tentuan. Nike. Nah, nike ndeq neman laguq maraq hal baruq kanggo bedait keluarge kedue mempelai. Piran kanggo bedait, suahang maraq araq istilah maraq pembayun lamun araq. Lamun secara anu, pegat tali kepeng. Pegat tali kepeng. Sing nggih, lamun secara jajar karang maraq ite niki kan 33. Lamun sejenis lalu perbangse niki 66. Lamun nike adat. Secara kepeng, kepeng tepung paran lain. Naraq kepeng mangkin, laguq mangkin kepeng mangkin dot kadu. Nike. Ie saq tekoloq lamun andin 33 nike. Ie wah jari jajar rambu ni. Sangkut-sangkut tebing hadir-hadir nike. Tebing misan sai hadir pegat tali kepeng nike, ini te mun care laeq. Tekoloq jok kantong maraq selawa. No mangkin jari siq rokok doang. Kance terus lu yang mau maaf di mangku adab ya. Sangat benar nike khusus untuk saq menyaksikan. Hadir. Apa arane pebentuk kepeng, penyaksi nike. Saq 33 nike kan di mangkin pire, pire nike jari? 33. Nggih. Hampir na jute balik kendan, 700. Nike. Nike wah kene saq aran apa, mengkateng kepeng nike saq kepeng ape aran, anu nike, pendende nike. Untuk kadus nike. Nike ie jari pemegat tali kepeng. Maraq deriki kan kerame gobok nike. Ie jari pemegat tali kepeng siq nebeng-beng anu nike. Nggih. Nah, kance ie mauq nendah jari uang luar, maaf nike, ndeq kadus, NRT nike. Nah, mungkin nike sebagai tambahan. Nggih, ini mungkin araq pertanyaan. Mumpung te bahas terkait napi aranne? Adat. Adat, baruq nike. Nah, mungkin napi saq untuk tradisi-tradisi lokal. Nah, kemudian termasuk, nah, misal tradisi untuk kesenian, nah, napi misal. Oh. Lamun nike kan masing-masing gobok saq laeq bedoe. Hobi. Hobi. Hobi deh. Lamun gontoran laeq tawaq-tawaq bedoe. Tawaq-tawaq, joget laeq. Ya, rudat, gaya baru. Rudat araq laeq. Untuk tradisi. Iyalah, untuk kesenian. Kelentang, wah, naraq. Rebana, wah. Zaman Banser. Nah, Banser, iya, Banser. Oh, araq Banser. Oh, Banser laeq, putih laeq. Banser maraq mangkin niki. Kalau loreng-loreng, laeq jadi jaga-jaga muni doang. Parkir. Banser laeq jadi pengawal. Lamun Banser laeq ajudan sebenar. Ajudan pengaman. Oh, terlatih mencak. Oh, sampai mangkin masih Banser. Jadi Banser masih terlatih menjadi pengawal. Jadi emang kesenian ya tergantung apa, apa tergantung gobok. Laguq taoq muncul saq Banser sih oleh NU doang, kalau balik lain. NU. Oleh NU taoq muncul. Laeq jaq wah keketuanan singketang bantuan serbu. Nah, iye maraq modelan care nani kan cadangan. Cadangan militer saq araq oleh tengaq-tengaq sipil. Saq laeq, ya laeq dengan siap-siap luntur kan care Jepang, Belande. Zaman datu-datu. Zaman datu-datu. Oleh timbul Banser kan sudah berdiri NU. NU. Kiai Hasyim Asy'ari. Sehingga dengan proses nike semakin lueq ya, napi aran keorganisasian NU berkembang sehingga terbentuklah Banser. Banser. Sebenarnya tujuannya untuk mengamankan. Banser. Saq wah jadi Banser ya, Mak. Kembali ke anu niki, Pak. Iya, melebar lalo bahas jari niki masalah apa, tradisi lokal, musik apa niki baru. Oh. Musik. Masalah rudat, napi kan sebut baru niki kan. Rudat gaya baru. Napi, napi doang ya. Tawa. Perkembangan. Sila, anu niki ya desa. Anu, Bapak. Oh, desa. Awal paling dulu lah ya enggak gua tawaq-tawaq. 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 Lagu kan ya perkembangan agama ya, paran oneq-oneq di nganggo. Kelentang, terus ya reong lagu ya kadu besi. Reong. Besi ya, maraq cungkit kentang. Pertama tawaq-tawaq, terus tipaq kelentang. Kelentang. Ya kesenian. Terus tipaq rebana, ndeq kata kadu besi, rebana kadu lendong. Oh, lendong. Tong, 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 tong. Lagu padi ongkat beliau nah. Pertama oleh tawaq-tawaq, wah, naraq wae tiram, ya tangkep-tangkep jam 2. Terus kelentang kadu. Engkah kelentang tipaq rebana. Lagu seni pade dan seni model nabuh-nabuh seni. Enggak asal asli lain. Sali gontoran. Gontoran. Wah, seni ya, maraq nani adalah kecimol. Kedodak. Mungkin araq kedodak dari lain. Oh, zaman kedodak nih. Zaman amaq sai. Uiq, naraq kedodak. Wah, ya bah ada. Kena gendang beli ini tawaq-tawaq syarat lain. Iye terombok gendang, lueq ang, iye apa kena kedodak. Kedodak. Zaman lain tawaq-tawaq. Terus lain jaran ini kadu tunggang-tunggang lah yang kedodak. Lain saq tawang kepet ambil naraq kedodak leq nduk. Iye teparan yang gamblang nduk tuh nilai. Aku pada dia kena kedodak sini. Naraq gontoran. Nah, lamun anu wayang niki ndeq asli niki ndeq anu amun ndeq adat apa? Gontoran? Oh, ini saya bahaskan gontoran. Nggih, saq leq gontoran ndeq naraq. Gontoran. Kan girang niki milu-milu anu side. Aduh, itu lontok-lontok, sengaq girang moye, ndeq saq asli. Ndeq saq asli. Gara-gara girang lalo moye, nampak nyobaan kemenu. Araq site hibur-hibur diriq saq jari kanak. Lain. Iya, ampoq tebedalan. Tetenaq isiq saq toaq-toaq, manten Amaq Murnah, Amaq Sute, Amaq Surat. Toaq-toaq doang. Papuq Belong. Puq Musti. Puq Musti. Ai, poin dah lain. Belong. Masenah. Eh? Masenah. Iya, iya, toaq-toaq, pokoknya toaq-toaq doang. Inaq jari seke lain. Endah. Berarti ndeq termasuk lah maraq menu. Ndeq termasuk. Nah, side melet-melet anu. Nah, nyoba-nyoba. Seni, seni saq khas. Ya. Gontoran niki napi ya, Pak? Nah, saq khas nu anu. Nah, saq telang. Nggih. Saq nujaq pare kadu rantok. Ah, iya. Apa bahan? Nah, nu maraq model jokong. Dengan ndeq naraq heler laeq, jari nujaq lueq. Iya. Iya, siq nujaq. Apa rantok, Pak? Rantok. Rantok. Ya, belo, maraq belo jokong. Oh iya, menghasilkan musik, anu, irama. Yo, irama nenu, iya, solah ongka. Oh, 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 nah. Araq saq jari ngerentek doang, araq saq jari ngerentek, araq jari nujaq lah. Nah, nu saq telang. Khas rantok. Nah, zaman ndeqman araq heler dengan laeq. Ie siq nujaq. Jari beras. Iya. Laguq taoq biase bekadu nu dengan amun araq begawe. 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 Iya, bilang jelo janji. Oh, lamun saq bilang jelo. Nujaq siq geneng biase. Oh, geneng biase. Laguq araq anu neto, araq pemidangan di dalem saq nujaq. Endah. Keparan aran bebonter. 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 Artine ie beliau nujaq saling tunjuk kan nine dait mame. Bebonter. Anak kalu nu, anak kalu. Sekeq anak kalu, sekeq geneng. Rindin aran. Iya. Nah, saling saut memang geneng kan dengan nujaq tu. Oh, sangklap siq nine. Amun nine anu ampesang aja tu, mame sangklap. Mame sangklap. Ie teparan aran bebonter. Sekeq geneng dengan nempat. Tradisi lain. Ya, nine due, mame due. Nah, ini nempat kok aja meleset entar. Begincangan, begincangan. Begincangan, ndeq meleset, begincangan. Parah. Nah, itu paling ndeq kebangun. Total telang. Banyak nilai. Bon, bon. Bon, no, kurang-kurang sih. Kalah. Bukan cuma tot-tot doang. Anu, cekek lain, Maq Muhai. Maq Muhai ya. Amaq, iya, cekek lain. Amaq, Maq Ilis. Amade. Iya, ceket doang. Coba bonterang kadu saling leot. Ayo nyuket tuh. Dengan kesaut tuh kalau kulon lain. Ya, araq taun. Dedare kancil lah. Ini bebalu kancil. Taun. Ndeq naraq berarti leq gubuk-gubuk lain tien deh, kontoran doang ndeq naraq. Nah. Ndeq tuah. Ndeq tuah lah. Ndeq naraq. Ndeq naraq. Ndeq naraq. Doang tuh naraq. Tak bebonter. Itu naraq bebonter di beraye ni aku ni. Ini sekeq anak kalu ni kancil tempat sekeq geneng. Geneng ni. Nah, terus ni saq tegel anak kalu jaq ndeq bekopok. Saq bekopok. Bebonter. Oh, solah bekopok kan, solah iye di ongkat pramuka ni. Dengan iye jari gong, iye jari mat, ongkat geneng. Tuh, pak, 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 pak. Nah, iye menu lah. Aku bonter. Boleh jauh kan. Bekelewok ke lain. Nah, iye juga tuh. Ada lah. Kalau ndak ada belamperang saja ni. Pak, mungkin ada saq malem tie no mulai terkikis sekitar tahun pire, tahun mulai telang. Oh, beda. Wah, dateng heler, wah, cari konten. Mau dedait lagu kan, mau disaksian. Oh, nah. Itu mau demi. Oh, mau demi masih. Oh, belajar juga, mau. Belajar kena. Wah, amaq dicekep. Ampun, niki. Apa ran? Taun deh sangklap ya niki. Yo, ini dia, kan, ya. Ini dia. Oh, iya, iya. Taun selalu jengking, ah. Selalu jengking, menu. Iya. Oh, ini anak pertama, oleh kayu sadeang, kedua, Iya, di depan lah, itu keluang kerikil. Kerikil. Di dalem. Di dalem. Ya, aku begang tertipak lah, Dik. Ah, jadi dia apa? Gresek. Ah, gresek. Gresek. Sang, doang. Dengan kadu nujak. Nah, pare, misal tuh, pare pire geneng, kan, satu. Ndeq nah, napa? Lain-lain, Dik. Wah, gresek. Nah, saq puluhan batu item ni paran. Kerikil, kerikil lain batu item. Nah, iye tetamaan tuh. Dalem tren. Nah, iye. Iye, kan? Tradisi alam. Laguq taun terkikis, suahan, saq dateng heler. Heler. Kance nike jaman pare beaq. Nah, iye. Oh, berarti ndeq pare, Pak. Ndeq pare kerampeh. Dateng mesin-mesin. Nah, oleh telang, pertame nike oleh pare julu. Ndeq menoh engkah pare beaq. Ndeq naran pare beaq niki kan, ndeq naran heler. Nggih, sehingge demen wah telang pare beaq niki, kena tongkap tutup. Iya. Mulailah pare mungkin dipelih pelita, garan. Pelita. Pelita, wah, pelita. Nah, pelita. Iye, oleh mulai engkah. Sehingga mulai naraq heler niki, reng gunung, kance kaude kan. Iya. Nike, terus, laguq baraq masih saq ndeq mampu lalu jaq nendah. Iya. Nike, ndeq napi langsung telang terkikis, sehingga masih terbatas penggilingan. Penggilingan. Nike saq proses lamun masalah pare. Terus endah saq telang lamun adat begawi niki malik tetulak adalah care ente ngemi. Lamun laeq jangkih sumur aran. Nike kadu kemongkang. Nike ndeq naraq maraq derim-derim naraq. Naraq ngelupaq, ah. Napi niki kemongkang niki, ie taoq kumpul bajang. Misal side bedoe beraye, tu beraye di derike. Bis. Napi istilah ngolas? Ngolas. Ngolas. Iye, wah jari ngemi. Terus napi? Sai saq bancal side bajang. Ngemi, ngemi, ngolas. Pemongkang nike ini yang ke-20 oleh sekeq sumur nike. 20 pemongkang. Nggih. Misal side bedoe beraye lalu ndeq tanjep kepeng, ndeq pemongkang sambil baris beraye dia lalu tetu berangen, dia lalu bait di kepeng nike. Sai saq beraye nike tu bait. Berarti kan tahu nih, misal ikan kepeng kan? Ya, karena mungkin dengan nilai diangkat. Misal anggaplah, berani itu, terus nanya itu kepeng. Otomatis bisa beraye. Beraye, iya, iya, iya. Nike, mano. Kedas, beraye, iya. Misal, due milik, misal. Due, misal, lalu teduk-teduk milik. Tiba beli angen ni leq sani laguq ndeq semel lalu angkat di sanu. Sesemel jok tu, iya, senu kan jadi. Kadang-kadang barong arung, barong arung. Nah, itu kuat lais gitu. Due milik. Oh, iya. Berarti keluar dong, besok lais. Iya, lais. Berarti ide dan sini aja nih. Uli. Dia kepedasan. Iya, tanjak kepeng. Kumpul. Oh, misalnya terakhir kita dengan tanjak kepeng saat. Saat. Iya, iya, deket balin dati dan. Iya, saat terakhir. Terakhir, terakhir dengan tanjak kepeng. Karena sebulan begawe, wah, pinaq jangke sumur tie. Wih, pemongkang. Nah, jadi surgawi. Tangan nyadang, wah. Nah, terus so, apa sih depnya? Pemongkang, nah, pemongkang niki araq anu kemeq, dia berisi aiq. Terus keluar selapah. Nah, terus keluar selapah kan dibeloang pemongkang niki. Ya bentuk maraq niki lonjong nanti araq apa dah nama? Selapah. Selapah. Penyaring ya. Terus tanu side daun. Dia mau keluar beras. Iya, pengganti sobrok saq nani. Nah, iya. Pengganti dangdang, dangdang araq. Sampai dua pengukusan. Jadi ini te lampuh lo laeq kan tepentun ada tetumpah leq julun dengan nine. Ye goah nu leq julun tepaq sen untuk tadi ah. Emeno enggin ai yang berkaitan malik untuk finishing saya terjadi yang nasi. Jadi nasi. Dua kali. Rame dengan nine laeq. Molas. Tetutut ngendah. Demen wah jam kahise, saya mulai ngemi lalu ngelini. Eten gawe kan dengan telu. Ane ada turun termi, sukun dari-dari kan rame. Jadi ya, aru subuh lalu datu bisa beraya, bisa lalu atu beraya. Ah, jadi demen deh. Iya, terus, Semai kelempat. Samping nike kan. Ya. Anden, anden, maraq menu nane dak permisi. Wah, parah. Nah, saq juluan laeq, parah. Saq laeq ini saq pelang. Saq mari ini kubur. Amun araq mati, selama 9 malem, wah, laeq ah, rusak laeq ah. Wah, zaman-zaman bau deparan, ndeq man tracking zaman saq Islami biuni dane. Makanya kemarin, Pak. Yo, dengan harus tunggu. Di kubur sampai 9 malem. Nah, suang, sampai balu bi kesiwaq terus dole nyiwaq. Ya, maraq niki, lamun tetunggu larang cara lain niki, lueq aparan istilah magic lah. Kejahatan. Araq kejahatan, araq istilah kusela, araq dengan sama duit. Milih bait apa bokos. Bokos. Bokos niki apa? Niki, ya, kain sejaya. Kain. Yang pindah jadi sejaya. Nah, sehingga ia pun tetunggu. Nah, niki. Saq laeq. Sengaq lamun saq laeq niki kan ia faktor pertama dia jahat, dia nentukan laeq duit kusela, nah, jahat. Bongkar kubur. Yang boleh tunggu. Kaken mayit nggone dane. Nggih. Ndeq araq endah saq bait apa arane? Bokos. Niki saq tekhawatiran. Kain kapan. Kain kapan. Sampai ke sandung. Macem niki. Bahkan bare mayit niki ni bait peleng ke elaq. Niki jari anu. Oh, angkat jahat. Nah. Ya pun terus deh, lagi sampai 9 malem pun jatuh wah berak pun terbiling. Ya, lamun dah 9 malem kan berak. Berak kan jenazah. Ya. Oh, khawatiran ya tempat itu. Nah, dia takut malik. Jiran tu baik. Paling. Ndeq nape khawatiran, jiran. Iya, terjadi. Nah, ternyata nani mutilasi ni barang. Nah, nu ah, pengganti nani kan ini. Dia menuh meni-meni mayit kadang terbaik. Terbaik anu isi dalam. Gila. Kamu di luar negeri, tam berlaku. Nah, angkat luar negeri. Nah, laeq demi ndak araq terjadi hal-hal iyalah, pusat tertunggu. Iya. Tunggu. Niki lah lamun saq wah telang, kan? Saq wah telang. Terus telang, leq adat istiadat begawe niki betai. Betai. Muli laeq lamun saq laeqang mending pasen bapak ini araq beraye di Sri Sutra, leq Malaysia. Jauh, leq dalam tai. Dan cengaq di narak putih sumur, sumur pire dah. Ini doang tuh sumur. Bang, nggih. Di Kanir doang. Di narak mata air. Sumur sepi aku di dua dah. Yo, yang terakhir di itu ya, dah itu sen. Lalu-laluan. Di sekediq gati tak ada bait air berarti. Lalu bait air kan. Mas, lalu sumur kan sini. Narak dua sumur baris. Mon luiq kancen ni dari. Iya, tahu. Jari dari kancen luiq. Beraya. Beraya, dan beraya di dalam nu araq jok sumur sanu. Oh, araq jok tu. Pancen nu lain, lain. Lauk lain kite. Araq jok Sri Sutra, lalu betai. Lain ndeq kancen tempat. Misal aku bergeng, gitu. Nggih. Beraya nu bergeng. Ya kancen jok penuh. Amun araq jok lauk, araq jok Pancor Ganggas. Araq jok Pancor Mame, Pancor Nine, Sri Sutra, lain. Laguq, lamun kan cara mangkin kan, ya, penuhan siliq dengan toaq. Wah, iya, empaq-empaq doang. Lamun mangkin kan mata air lo, weh. Mata air lo. Nah, karena dia buka keran. Nah, nah, benar, nah. Oh, lah, ini maaf, maaf. Dia kekhawatiran akhlak. Akhlak sana ni. Iya, iya. Laeq dengan masih polos-polos. Harus. Digar tu ni tadi. Tengah nah, iya. Dah tebangi endah. Ndaq care bejigar-jigar menu dia. Lampaq bereng rasa. Ya, lampaq, lampaq jamaq. Wah, bejarak-jarak dah lampaq. Jari berapetang tegel keraru, bedek yang bekas derang, tak beras. Beras. Besok beras. Subandar paling anu, paling sengsare. Iya, iya, jari ponggoq dilah strong. Ponggoq dilah. Iya, jari jauh rokok, dari kemanisan nih, gagah tidak. Iya, sanip doang. Sanip. Suruh kebeng ke rokok setiap putih sedikit. Manis ah. Sudah. Sudah, lu betai, besok beras. Ya. Mana-mana bejigar, betai. Egot, kembali, kedek yang pudah. Ya, pun kang.